Bonswar e byenveni pour nou bann nouvel spor. Parey labitid, nou vwar spor nasyonal pour konmanse. Komite seleksyon meyer atlet pour lannen in ozordi anons sa trwa finalis pour tit meyer lantrener, ensi byen ki meyer zofisye. Lantrener laboks Rival Payet, Julien Onésime ki lantrener lekip nasyonal fanm volleyball, ensi byen ki klib volleyball City Ladies, ensi byen ki James Faure, ki li i lantrener klib karate Northern Tang Soo Do, i sa trwa finalis lo kote bann lantrener. Tandis ki le trwa finalis pour meyer zofisye i John Figaro dan laboks, Hensley Petrus ki en zofisye foutbol, ek Mike Acon ki li en zofisye volleyball. Foutbol, dan match Championship ki'n zwe ozordi, LMS FC in fer viktwar 3-0 lo Bosco FC, tandis ki dan match League One, Baie Lazare in bat West Boys United 5 gol lo 2. Aksyon foutbol pou kontinyen demen, kot la ankor de match in progranmen. Dabor dan match Championship, 6 er Stad Linite, Mont Fleuri pou zwe kont Bel Air, e menm ler Stad Popiler dan match League One, Bel Ombre pou fas kont Rangers. Nou reste avek foutbol menm, dan beach soccer, lekip nasyonal Sesel in konstate ki annan bokou travay preparasyon pour zot fer pour prosen Lakoup Mondyal ki pou fer isi lannen prosenn. Sa i lobzervasyon nou delegasyon ki ant le 6 ziska le 15 sa mwan ti swiv en kan lantrennman Dubai. Sesel ti zwe de trwa match amikal, antrennen avek bann lekip profesyonnel, ensi byen ki regard kat match Lakoup Mondyal beach soccer. Pour fer sa kan lantrennman Dubai, lekip nasyonal Sesel ti deplas avek 18 zwer. Laba, zot ti zwe trwa match amikal kont Senegal ki zot ti perdi 4 gol lo 1, kont Itali zot ti perdi 7-1, e kont lekip B Emirat Arab Ini zot ti perdi 4 gol lo 2. Apard ki sa, lekip ti osi ganny loportinite fer bann lesanz atraver bann kan lantrennman avek de trwa lekip, e sa kan lantrennman ti lo en lenvitasyon FIFA pour Sesel ganny en sans eksperyans Lakoup Mondyal Beach Soccer, vi ki nou pei pou organiz 13yenm edisyon Lakoup Mondyal Beach Soccer an Me lannen prosenn. Zisteman, manager George Bibi in ganny sans vwar en pe bann travay ki annan pour fer avek preparasyon pour sa pli gro manifestasyon mondyal dan beach soccer ki pou vin Sesel an 2025. World Cup nou ankor travay pour fer, parski pour le moman, parey ou konnen, annan World Cup ki pe fer UAE. E FIFA, definitivman, zot latansyon pour le moman i UAE. E de moman ki sa World Cup UAE pou fini, then FIFA son pou vin Sesel pour konmans prepare pour World Cup 2025. E la, parey ou konnen, World Cup i pou annan son LOC, nou apel sa son komite organizater lokal ki pou ganny met an plas. E la keksoz a konmans bouze. Ti ganny sans zwe avek en mix Laswis avek Tahiti. Ankor, sa pour nou ti en leksperyans, en ekspoze, kot i montre pour dir annan kantite travay pour nou fer an term taktik, an term teknik, e osi an term nou mouvman fizik. Pour nou, me selman mon krwar nou lo bon semen pour le moman, akoz definitivman i annan progre, me nou bezwen evalye, nou tir bokou leson. Sirtou, pour nou, skor pa enportan pour le moman. Sa ki enportan, se ganny bann match o nivo. Okour zot sezour Dubai, Sesel pa'n zis zwe oubyen antrennen, delegasyon Sesel in ganny loportinite pour regard kat match Lakoup Mondyal ki ti konmanse le 15 Fevriye: Letazini kont Itali, Tahiti kont Larzantin, Emirat Arab Ini kont Lezip e Lespanny kont Iran. Bann lantrener ek zwer in tir bokou leson dan sa kan lantrennman, sirtou dan bann match. Premyerman, ti en leksperyans pour lekip, pour bann zwer e pour mwan osi, konman lantrener. Nou'n vwar, nou'n ganny sans zwe avek Senegal, ki nou tou nou konnen Senegal, Lafrik, en tim ki vreman for. E pa zis Lafrik, aktyelman la, i pe fer byen dan sa konpetisyon World Cup ki pe fer Dubai. E apre nou'n ganny sans zwe avek Itali. Itali osi ki en tim vreman teknik, teknikalman bon. OK, apre nou'n ganny sans zwe avek UAE. So, an gro, nou'n aprann bokou leson, bokou keksoz ki nou'n aprann ki pou kapab ed lekip, e mwan menm, mwan personnelman, konman lantrener lekip. So, nou a travay lo la, bann pwen feb ki nou'n fer, e nou a gete ki mannyer nou kapab aranz tim. donn de legzanp, konmsi bann keksoz ki nou bezwen fer ki diferan avek sa bann tim profesyonnel? Wi, parey lekip Itali, zot bann mouvman lo laplenn i bokou konpare ek nou ki nou move limit konpare ek zot. Ler ou pe get zot defanser kot i ete, ler ou rod li ou pa war li, i deryer ou defanser pour ki pe esper boul pour li score. Zot mouvman lo laplenn i vreman, vreman vit e i annan bokou mouvman zot fer sa bann boug. Apre zot teknik, zot teknik i vreman alaoter. Zot boul, ler zot pe zwe, pa pe tonbe ater, i pe reste anler, e i difisil pour ou kapab contain zot pandan en match. Lakoup Mondyal Beach Soccer UAE pou terminen le 25 Fevriye. Enn bann legzanp pour progresyon ki kler, se ki lekip pou bezwen pa zis antrennen, me osi fer bann test match kont plizyer lekip dan preparasyon pour sa premye konpetisyon Lakoup Mondyal Lafrik. Mon ti ganny sans osi war sa coach ki ti vin isi, Angelo Serenzi, ki'n coach Tahiti, coach Swiss. E ankor i dir mwan pour dir, ou pa kapab zis train. Ou bezwen kontinyelman pe zwe ek bann tim o nivo. E se sa bann progranm ki nou pe fer. Me parey mon dir, pour le moman nou pe esper World Cup UAE fini pour nou kapab fer en progranm, en pathway. E sa mwan ki prepare en pathway ki nou pou fer, ki kalite training camp nou bezwen annan pour nou kapab bouz devan. Right now, nou level i vreman lwen avek pour zot. Nou bezwen onnet ki sa bann boug teknikman, taktikman, zot pli entelizan ki nou en kantite. So, pour mwan, isi, wi, nou pou travay lokal avek lekip, me selman pour nou ariv sa level osi, i bezwen bann match preparasyon pandan sa letan ki nou annan pour prepare, bann match ase o nivo, bann match pour zwe kont bann klib Lerop, bann pei Lerop. Se sa fason ki mwan mon krwar nou devret pe ale dan sa laliny pour nou kapab ariv, pour nou kapab meet up avek sa bann lekip Lerop. Dan judo, depi lannen pase, sa federasyon pe ganny led en expert, Nasser Warab, ki sorti kot Federasyon Enternasyonal Judo. Nasser pe ede dan devlopman e lantrennman sa sports isi Sesel. Sa expert Alzeryen ti prezan Sanmdi kot konpetisyon curtain raiser. E la nou ti ganny son pwennvi lo ki mannyer in vwar nivo bann judoka dan sa konpetisyon, e in osi dir ki fodre fer pour ki sa sports i kontinyen bouz devan. Je suis venu pour des objectifs bien précis, c'est pour développer un peu la structure nationale. Et je crois les deux visites que j'ai fait, on a fait un très bon travail. Pour le niveau de la compétition, cadet, junior, senior, en individuel, il y a eu des jeunes que j'ai vus qui ont émergé. Je pense que la direction technique nationale qui a été installée récemment et pour la première fois dans l'histoire du judo du Seychelles, donc il y a un directeur technique national, c'est lui le seul interlocuteur au niveau des pouvoirs publics. Donc c'est lui qui va parler des aspects techniques auprès du Comité olympique et auprès du ministère de la Jeunesse et des Sports. C'est monsieur Nadi qui a été choisi, vu ses compétences, ses diplômes. Et lui, il a formé la direction technique, il a rajouté un directeur des équipes nationales qui va prendre en charge toutes les équipes nationales, cadets, juniors, seniors, avec les objectifs nationaux et internationaux. Et je voudrais aussi remercier les pouvoirs publics, le ministère de la Jeunesse et des Sports, le Comité olympique international, pour l'intérêt qu'ils ont porté pour le développement du judo au niveau du Seychelles. Vous savez que dernièrement, il y a deux athlètes qui sont les meilleurs athlètes au niveau du Seychelles, qui ont été choisis parmi les top 10. Ces athlètes, ils sont actuellement à l'INJ de Paris. Donc, ils sont en train de se confronter à les meilleurs judokas français. Peut-être il y aura des étrangers, certainement, dans ce stage. Et je peux dire que ce stage va être bénéfique pour vos deux athlètes seychellois. Les avantages, cette fédération, elle est nouvelle, elle est encore jeune. Il y a un esprit de vouloir bien travailler. La présidente, c'est une ancienne judokate. Quand vous êtes un ancien judoka, vous avez de l'amour pour cette discipline. Et je vois qu'elle est en train de mettre beaucoup d'amour pour cette discipline. Les pouvoirs publics doivent un peu croire à l'émergence de ce sport qui peut rapporter beaucoup pour le Seychelles. Pourquoi pas une médaille olympique dans le futur ? Moi, je suis expert international, mais je suis algérien. Et j'ai eu la chance d'être 20 ans DTN du judo algérien. Et pendant mon carrière, j'ai pu ramener deux médailles olympiques pour l'Algérie, historiques. J'ai ramené trois médailles championnat du monde historiques. Donc si l'Algérie, qui en est un pays africain, Peut-être qu'on est dans le nord et vous, vous êtes dans l'île, mais on est toujours africain, on a le sang africain. Donc pourquoi pas l'Algérie, la Tunisie et pourquoi pas les Seychelles ? Maintenant, les pouvoirs publics doivent croire en ces jeunes, mettre un peu de moyens. Comme on dit en général, on ne peut pas faire une omelette sans casser des œufs. Donc il faut mettre un peu d'argent, investir de l'argent pour ça et attendre l'émergence de vos athlètes. Federasyon Atletik Sesel pe organiz zot premye edisyon Road Race sa lannen. Sa pou fer sa Sanmdi le 24 apartir 3 er apremidi. Bi deryer sa lakours se pou remet bann lakours lo semen lo kalandriye sa federasyon, vi ki en pe letan zot pa organiz en tel levennman. Lide par deryer sa se pour nou relans bann lakours lo semen, akoz en bon pe letan i napa, nou'n toultan fer lo track, me la nou pe relans li avek en premye lesey. I pou annan ankor a lavenir ki nou pou fer, me selman sa i nou premye pour sa lannen 2024. Bon, nou pou annan de kategori, de distans, 5 avek 10 kilomet. 5 kilomet i pour marmay anba 16 an. Mon le dir pour dir marmay anba 16 an, fodre ou annan 15 an. Ni 10 an, ni 14 an, nou pa pe pran, fodre ou annan 15 an. Mon bezwen dir sa byen kler, fodre ou annan 15 an an montan. Apre nou annan anba 18 an, nou annan anba 20 an, nou annan par lao 20 an, apre nou annan masters, masters se 40 an plis. 5 kilomet i pour sa. Me 10 kilomet osi, nou pou napa anba 16 an. Nou pou annan anba 18 an, anba 20 an, par lao 20 an, avek masters. Kat kategori pou annan pour 10 kilomet. Tou lakours pou konmans lo Stad Popiler, 3 er apremidi. Zot pou fer en 100 met. Zot pou sorti par baro ki vir lo kote kot ex-playground ti ete. Apre zot pou fer an montan lo highway. 5 kilomet, zot pou vir la, obor ladministrasyon distrik Roche Caiman, dan viraz la, obor court basketball. 5 kilomet pou vir la, pou retourn kot zot ti antre. Letan pou ariv lo stad, zot pou fer 300 met. Zot pou antre, pou kontinyen lot kote drwat, 300 met, ziska larive kot ti konmanse. 10 kilomet, pou kontinyen son larout, i pou vin vir isi la, kot nou ete la, vizavi avek Hyundai Agency, zot pou vir la pou retournen kot zot ti konmanse. E ankor, letan pou ariv lo stad, zot pou fer sa 300 met pou finisyon. Zisteman, Fabien, ou konnen parey la, lakours pou deroul en pe lo kote lo highway. Eski lo kote safety li menm, ki ler bann atlet pe vire, eski i pou annan lasistans gard ouswa bann zofisye pour sa zour? Well, lasistans lapolis nou'n fini gannyen, i pou oke. I pou annan nou bann zofisye osi ki pou la on the scene. E pour sa, mon ti a demann bann drayver ki pe drive lo highway pandan lakours, al en pti pe dousman, e letan ou war bann tayer pe taye, please avoid pour overtake, pour kapab tap en atlet ki pe taye. Pour sa premye edisyon, lanrezistrasyon i pou gratwi, ou pa pey nanryen pour anrezistre. E nou annan cash prize pour sak endividi, dan premye, dezyenm, trwazyenm, dan sak kategori, ouswa 5 kilomet, ouswa 10 kilomet. Me selman pour devwal pri la, i cash prize, on the day itself, zour konpetisyon, la pri pou ganny devwale. Petet en pe dernyen zour pour lanrezistreman li menm. Lanrezistrasyon in konmanse depi yer, in fact, depi yer bomaten, i pe ale toudilon. E dernyen zour pour anrezistre se Zedi, 4 er apremidi. Apre sa, nou pa pe pran lanrezistrasyon ditou akoz nou annan bann lozistik pour nou travay lo la, nou annan bann nimero pour nou donn bann atlet, pour zot travay lo la. Selman, i pou donn nou ase letan pour nou prepare pour Sanmdi. Bon, lanrezistrasyon i ouver pour nenport ki. Endividi, en group, en klib, en klib foutbol, basketbol, lekol, parastatal, gouvernmantal, nenport ki lekip ki anvi vini, zot welcome pour vini. E zot kapab pran kontak avek Stad Popiler lo 422 5958 pour anrezistre. E pour anrezistre, bezwen donn zot non, sinyatir, zot date of birth, apre nimero telefonn, se tou ki nou bezwen pour zot anrezistre. Me vwala, Nouvel Spor i termin la pour ozordi. Mon a dir ou mersi pour swiv.